Epistula ad Philippenses, caput quartum. Itaque, fratres mei carissimi et desideratissimi, gaudium corona mea, sic state in domino carissimi. Evodiam rogo, et sinticem deprecor, id ipsum sapere in domino. Etiam rogo et te, germane compar, adiuva illas, quae mecum concerta verunt in evangelio, cum clemente, et ceteris adjutoribus meis, quorum nomina sunt in libro vitae. Gaudete in domino semper, iterum dico, gaudete. Modestia vestra, nota sit omnibus hominibus, dominus prope. Nihil solliciti sitis, sed in omnibus oratione et obsecratione, cum gratiarum actione, petitiones vestrae inotescant apud Deum. Et pax Dei, qui ex superat omnem sensum, custodiet corda vestra et intelligentias vestras in Christo Iesu. Decetero, fratres, quae cumque sunt vera, quae cumque pudica, quae cumque justa, quae cumque casta, quae cumque amabilia, quae cumque bonae fame, si qua virtus et si qua laus haec cogitate. Quae et didicistis et accepistis et audistis et vidistis in me, haec agite. Et Deus pacis erit vobiscum. Gavisus sum altum in domino vehementer, quoniam tandem aliquando refloruistis pro me sentire, sicur et sensiae batis, opportunitate autem care batis. Non quasi propter penuriam dico, ego enem didici in quibus sum sufficiens esse. Scio et humiliari, scio et abundare. Ubique et in omnibus institutu sum, et satiari, et esurire, et abundare, et penuriam pati. Omnia possum in eo qui me confortat. Verum tamen beneficistis communicantes tribulationi meae. Scitus autem et vos, Philippenses, quod in principio Evangelii, quando profectus sum a Macedonia, nulla mihi ecclesia communicavit in ratione dati et accepti nisi vos soli, quia et Thessalonicam et semel et bis in usum mihi missistis. Non quia quero datum, sed requiro fructum, qui abundet in rationem vestram. Accepi autem omnia et abundo. Repletus sum acceptis ab Epaphrodito, quae missistis odorem suavitatis, hostiam acceptam, placentem Deo. Deus autem meus implebit omne desiderium vestrum, secundum divitia suas in gloria in Christo Iesu. Deo autem et Patri nostro gloria in saecula saeculorum. Amen. Salutate omnem sanctum in Christo Iesu. Salutant vos qui mecum sunt fratres. Salutant vos omnes sancti, maxime autem, qui de Caesaris domo sunt. Gratia Domini Iesu Christi cum spiritu vestro. Amen.